Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadhihi tsalatsa la budda minha fit taubah minadz dzunub allati takun bainal abdi wa baina rabbih. Tiga ini pasti syaratnya taubat yang di antara kesalahan kita sama Allah. Begitu. Nah, ini ada tambahan juga lagi satu. Tandanya orang nyesal atas perbuatan yang dulu. Umpame salat subuh jam 7, sekarang di dalam waktu, enggak lagi qadaan. Apalagi enggak salat lalu. Selama saya dalam pendidikan enggak pernah salat. Selama saya asik apa? Asik di apa? Di apa tuh namanya? Di atau tuh panen padi. Di apa namanya tuh? Di sawah. Itu lohor asar enggak ada masalah. Itu diqadha lohor asarnya. Selama ada upacara sidang kah apakah, dari jam 8 sampai jam 4, lohornya kapan? Umpame riba, utang padi untuk apa? Untuk bibit satu blek, bayarnya nanti kalau sudah panen lima blek. Apa itu? Riba. Riba apa namanya? Nasi'ah. Hah? Innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihil ladzina kafaru. Yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'aman. Liyuwati'u 'iddata ma harramallah. Kasihan Al-Habib sallallahu alaihi wasallam. Kamu sekiranya dibukakan hijab melihat Rasulullah, nangis terus melihat keadaan sekarang. Kalau kita lihat istri nangis, mana bisa enak makan kitanya. Asal kita cinta sama istri, istrinya nangis, suaminya nggak enak makan, nggak enak tidur. Baru istri, apalagi an-nabiyyu aula. Wa yuzadu 'alaiha syartun rabi'un fidz dzunubi allati takun bainal 'abdi wa baina ghairihi minal 'ibad. Tambah lagi satu syarat kalau dosanya itu terhadap sesama makhluk. Nah, inilah kita kalau banyak bergaul, kesian nantinya kita meninggal dunia. Jadi jangan senang-senang, jangan gembira-gembira banyak gaulan. Nah, satu aja teman kita, kalau kita tidak melaksanakan hak terhadap teman, sudah berdosa. Dua tambah lagi, tiga tambah lagi. Tambah banyak, tambah banyak juga dosanya. Wa bayanu dzalik annahu in zalama ahadan min adamin fi nafsin aw irdin aw malin wajaba alaihi an yarudda haqqahu ilaihi bitamkinihi min al-qisas bil madhalimin nafsiyah. Iya toh? Umpama membunuh orang, ya sudah, silakan bunuh juga. Wa raddil madhalim al-maliyah, kalau harta, kembalikan hartanya itu, kalau tidak gantiannya. Wa talabil ihlal fil madhalim al-irdiyah, kalau kita itu tidak mengambil hartanya dan tidak membunuh, cuma ada pernah, umpamanya kita mengupat sebagainya, ya cukuplah minta ridha, minta halal. Wa alaihi badlu juhdihi fi dzalik wa imkanihi. Pokoknya sedapat mungkinlah kita. Wa kadzalik yajibu alaihi idza taba min tarki syai'in min al-faraid al-lazimah kas-shalah waz-zakah an yatadaraka ma fatahu min dzalika bil qada hasbal istita'ah wal imkan. Demikianlah kalau ketinggalan salat dan zakat, itu harus dikembali sekadar pengingat kita. Fa idza tabal 'abdu min dzunubihi 'alal wajhi alladzi wasafna, bayyana, fa yanbaghi lahu an yakuna bainal khaufi war raja. يرجو من ربه قبول توبته بفضله وكرمه، ويخاف من عدم قبول التوبة مخافة أنه لم يأت بالتوبة على وجهها الذي أمر الله به. Sesudah selesai syaratnya empat atau tiga tadi, jangan juga merasa aman. Harus masih berdoa kepada Allah supaya diterima, supaya jangan dikembalikan lagi. فيكون غير تائب عند الله تعالى. ويجب على كل مؤمن وجوبا متأكدا أن يحترز من جميع الذنوب احترازا كليا، لأن فيها سخط الله ومقته atau سخط الله. Nah, wajib atas seluruh orang yang merasa beriman bahwasanya ia menjauhkan dirinya daripada tempat-tempat yang di situ ada terkerja dosa. Karena di dalam dosa itu adalah penuh dengan murkanya Allah. وهي السبب في جميع البليات. Dosa itulah sababnya datang bala-bala musibah. Jadi kalau karitis itu batitir, apa sebabnya? Ya ribanya banyak, yang menyalahi janji banyak, yang memakan harta wakaf banyak, yang tidak artinya setia sama suami banyak, yang tidak berjawab tanggung terhadap istri banyak, yang berani sama ibu bapak banyak, yang berdusta banyak, yang menyalahi sumpah banyak, dan sebagainya. Tambah dosa, tambah bala. Jelas nggak? Ah, jelas saja, ada tulisannya. Ada hitam apanya? Kuningnya. Kan itu kartasnya kan kuning. Jadi kalau mau tambah bala lagi, silakan tambah maksiat. Siapakah, siapakah, silakan. والهلكات, dan kebinasaan lain-lainnya, termasuk jua penyakit-penyakit. Ini kalau ada kisah lagi lah. Demam berdarah nih jangan talayani, takisah kadada lagi. Iya kah? Hah? Urusan nang handak barang turun, memurahakan barang, jangan handak mikirakan menurunkan barang, utang aja batambah di luar negeri. Bamauk banar. Jadi nang nyaman tetap nyaman, nang sakit batambah. Eh, nil. Munnya eh nil apa semuanya? Mampusnya ya nanti. Tapi semuanya di dunia itu ada batas. Nah, kalau sudah masuk kena فريق في الجنة، فريق في السعير. Ada rumah masing-masing. Lamun orang ini baik semuanya, kasihan malaikat Malik. Enggak punya apa? Tugas. Artinya nerakanya kosong. وهي, dosa-dosa itulah السبب في جميع البليات والهلكات. Itulah yang menyebabkan turunnya bala-bala dan segala kebinasaan. التي حل يحل, ya kan? التي تحل بالعباد, yang artinya تحل ujar kita itu napa? تنزل, turun. Artinya بالعباد, di hamba-hamba Allah, في الدنيا والآخرة. Semua kena. Kalau baras banaik, sekilonya misalnya 2000, apa tuan guru itu menukar baras 1000 aja? Malah aja guru ya, lamun pian nukar baras 2000 setengah aja. Kenapa? Sebab guru nyaman cari duit dinya. Ajaib bin Ghanzil. Nah, sudah, ibu-ibu jangan lupa bahwasanya tahun Hijriah sudah berapa? 1408, 19. Ya, 18, 19 baru masuk. Terjadi Isra Mi'raj berapa tahun sebelum hijrah? Hah? Iya, dari nubuah 11. Sebelum hijrah. Setahun sebelum Nah, jadi berarti 1417 tahun. Ya kan? Itu Isra Mi'raj. Sedangkan waktu Isra, Rasulullah melihat umur dunia sudah tua bangka. Apalagi tambah 1417 tahun. Kaya apa tuhanya? Masalah urang tuha ni ngalih ai. Diurus nang nia, tatinggal nang niu. Diurus nang natu, tatinggal nang niye. Urang tuha tadi pang. Hah? Kangalihan diubati panyakit tuha. Deda obatnya lagi itu. Nah, baalih pulang ke mana? Ke Kalua. Jibril tu urang Kalua kah jar? Kada. Andika nang urang Kalua. Urang tuha diurus macam apa? Jadi kalau kita ikut bakacipung di dunia, berarti ikut maharagu urang tuha banar. Jadi sampai-sampai kalau urang tuha kita haragu, sampai-sampai nang maharagu ini kada tasumbahyang lagi, betul tidak? Habis lah. Habis urang baharaguan urang tuha, kada sampat sembahyang lagi. Ada bisi haraguan nang tuha bangkak, kada bangka lagi. Mauk banar sudah. Itu tadi aja menuntut ilmu, nah, mulai halus sampai mati. Kenapa jadi bisa beristirahat? Unda sudah cukup aja jar, unda maamalakan nang ada aja jar. Maka ilal lahdi. Kenapa jadi kaya itu? Itu ada kibir di hatinya. Buktinya muntungnya baucap, nang ada cukup aja sudah jar, unda maamalakan. Itu buktinya kada mau umpat hadir, tahulah, lantaran kibir. Padahal setiap pengajian Rasulullah hadir. Tahu kah ikam? Cuma manusia ni ada nang picak, ada nang buta. Kalau picak itu cuma sebelah, kalau buta kaduanya. Nah, itu. Artinya percaya bahwa Rasulullah hadir, kan percaya itu kan mata hati. Mata nang dua ni kada melihat, di mana sidin jar. Nah, yang ngarannya itu picak saballah. Nah, itu. Lamunnya buta, kada percaya di hati, melihat kada. Nah, itu ngarannya buta kakaf. Bah, ya kadada sirrullah nini, ngalih ai bapander aku lagi ta. Ya kalu kai, nang model kita nang paribasanya bapaluk, bapander baduaan, ya kah? Munnya kadada sirrullah ni, kada, napa kada kawa bapander, kada kanapa ai. Kadada, kadada, kadada kisah, kadada apa, kadada lalu-lalu. Balum kalu pukul 6. Ya. Alhamdulillah, anu, rasa tanyaman aja ta awak ta, cuma alamah ai, anu, tulang. Lamun urat lamah barataan aja itu. Mun urat nang karas mati ai. Anu lagi nih, anu, makan kada tapi mau. Itu tadi pang, melihat anaknya pina menangis, nang tuha, napa tapaksa sorang melihat ini menangis, atau umpat jua kada tapi nyaman makan, mintu pang. Mintu. Nah, itu pang kah. Lawan anu. Aku cari pulang bini lah. Cuma kalau urang kada hakun, harus supan banar. Munnya tabarung malaikat maaminakan, jadi tu pang. Nah, barataan aja kalu lah. Iya, iya. Jadi adil. ثم إن وقع في شيء من الذنوب وجب عليه أن يبادر بالتوبة إلى الله من ذنبه من غير إصرار ولا إقامة على الذنب ولا رضا به. Artinya kalau sudah selesai tadi napa, taubat yang segera tadi, maka kita hendaklah menjaga, ya kan? Menjaga. وينبغي لكل مؤمن ألا يزال تائبا إلى الله. Dan sugianya orang beriman itu jangan bawayah taubat itu. Nah, artinya tobat itu tarus menerus. Sudah jelas saja Rasulullah pun sudah disuruh bertobat walaupun tidak ada dosa. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم في الأزل وما تأخر فيما لا يزال. Artinya mulai di azal tidak ada dosa sampai kepada nang di azal sini. فيما لا يزال. Mulai disuluhi sampai ke tanjijinya kadada. Itu ليغفر لك ما تقدم في الأزل وما تأخر فيما لا يزال. Sesuai dengan ليغفر, fi'ilnya mudhari. Ditambah dengan ayat lain lagi, artinya يا ليت قومي يعلمون بما غفر. غفر فعل ماض. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. Dicatat-catat jua kan apa itu tak? Itu di antaranya kebesaran Rasulullah. Satu-satunya kekasih kita. ما لي سوى حبيب، ما لي حبيب سوى محمد. ما لي حبيب سوى محمد. ومجددا للتوبة في كل حال وحين. وذلك لأن الذنوب كثيرة. Karena dosa itu yang kita ketahui aja sudah banyak nang kita itu kelupaan. Apalagi nang kita tuh kada tahu sama sekali. ومنها الصغائر والكبائر. Nang halus nang ganal aja kita kada tahu. Sangkan-sangkan halus sekalinya ganal. والذنوب الباطنة. Nah, apalagi dosa nang di dalam hati, maginnya kita banyak kada tahu barang di dalam, ya kan? Jangankan dosa nang di hati, panau aja di belakang kita kada melihat. Ya kan? Panau di belakang kada melihat, itu lain panau aja, itu tanda sugih. Becap kaya genggol. Subhanallah, salamatan aja berataan. شفيعنا من؟ شفيعنا من؟ محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وذلك لأن الذنوب كثيرة. والذنوب الظاهرة وذنوب لا يعلمها العبد وذنوب لا يعلمها وقد يؤاخذ بها من حيث إنه قصر تقصيرا، قصر يقصر. Nah, قصر في طلب. Di antaranya nang nyata aja dulu, kita itu dosa kita taksir pada hadir di majelis pengajian. Iya kan? Hah? Hah? Iya kada? Hah? Sarumah lawan tuan guru ta sarumah, ya ta gawiannya di dapur aja. Napa kah nang disanganya, dimasaknya. Jadi kada umpat mengaji, aturannya umpat mendangar tu nah. Dimapa handak mendangar, amun tanyaring anu nang begantung ini basanga, napa nang begantung? Tarung. Kada mendangar lagi ya. Terdangar tanyaring bunyi tarung. Apalagi yang sarumah tu sudah. Apalagi kada sarumah, mendatangi bajauh. Itu nang nyata dulu, nang kada kawa hadir tah. Nah, itu mestinya hadir terus sampai ka mati. إنه قصر في طلب العلم بكونها ذنوبا أو من حيث إن لها مقدمات وسوابق داخلة في العلم والاختيار. والله سبحانه وتعالى أعلم. Allah, dijelas sedikit nah risalah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala abduk bibabika waqif wa min adzabika khaif wa bi finaika akif yarjuka tudrik bil murad. Ya Allah, ulun hamba pian. Di pintu sampianlah ulun ini berdiri. Arti di pintu sampian ta, artinya yane ulun ini di dalam ilmu pian badirinya. Sabab ilmu itu kan ta'alluq kepada wajibat, jaizat, mustahilat. Ta'alluqnya ngarannya ta'alluq inkishaf. Jadi ulun ini berada di dalam ilmu pian, ya Allah. Wa min adzabika khaif, dan hati ulun ini takut kalau-kalau karena siksa sampian. Wa bi finaika akif, dan ulun ini di halaman pian beriktikaf. Ya, halaman tadi artinya di dalam, artinya halaman maksudnya ya af'al lah. Nah, yarjuka, hal keadaan ulun mengharap kepada sampian, tudrik bil murad, pian hasilkanlah apa-apa yang ulun maksud. Wuquful abdi baina yaday maulah bil khaufi war raja huwa a'zamul wasaili li husulil maqasid. Bermula kita itu berperasaan takut dan harap, itu adalah wasilah yang paling besar untuk menghasilkan segala apa yang kita tuntut. Qala ta'ala yad'una rabbahum khaufan wa tama'an. Qala amman yujibul mudtarra idza da'ahu. Qauluhu ya dzal jalali wa dzal karam natlubuka tarham man jaram wamhul kabair wal lamam waftah lana babas sadad. Hai Tuhan yang mempunyai kemuliaan, hai Tuhan yang mempunyai kemurahan, kami meminta atau menuntut akan Engkau, supaya Engkau rahmatilah, marasilah, sayangilah siapa aja yang berbuat dosa. Yang berbuat dosa tu sayangi, ya Allah. Tantu aja jangan disiksa. Tantu aja bari jalan taubat. Wamhul kabair wal lamam. Nah, itu alifnya tertinggal. Wal lamam, sesudah waw ada apa? Ada alif. Tertinggal alifnya lah. Wal lamam. Wamhu, ya Allah, hapuskanlah al-kabair, segala dosa-dosa yang besar-besar, semuanya hapuskan. Wal lamam, dan dosa-dosa kecil. Bukan nang kuasa menghapus siapa? Tuhan. Biar kita minta mahapusakan, mun Tuhan kada mahapusakan, napa? Jadi nang iyanya sidin jua ya nah. Bataubat mun Tuhan kada menerima, kada ada hasilnya. Jadi di dalam doa aja wamhul kabair wal lamam. Apalagi kalau membaca ini 40 orang serempak, sudah satu mustajabud da'wah. Oleh sebab itu pesan saya, di mana-mana majelis yasinan keh, maulid keh, dalail keh, tahlilan keh, akhirnya itu baca ini bersahut-sahutan, bebinian lalakian, baca terus, ya kah? Akhirnya itu baca, paling-paling ya 5-6 menit lah selesai. Doanya nang ada itu jua, jangan dialih-alih. Handak maalih ya kada, apanya lagunya ngintu. Nang ada jua jangan dialih, handak maalih-alih kada kawa jua. Ayo bawa lagu dangdut. Kada cocok, kada cocok. Wamhul kabair wal lamam, sapulah segala dosa besar, wal lamam, dan dosa kecil. Waftah lana babas sadad, bukaakanlah bagi kami semua akan pintu-pintu kebenaran, supaya jangan sampai kami termasuk salah napa? Salah pintu. Ai nas'alka. Ya kalo? Natlubka, ya kalo? Nas'alka ya sahibal jalali wal karami, bi jalalika wa karamika an tarhama jami'al mudhnibin. Kami memohon kepada Engkau dengan kebesaran dan kemurahan-Mu, seluruh orang yang berbuat salah, kasihilah orang itu. Macam apa caranya mengasihi? Bimahwi dzunubihim. Pian aja nang mahapusakan dosa-dosa mereka, baik al-kabirati was-saghirati. Imma bitaubah minhum, ada kalanya caranya pian berikan mereka itu, artinya terbuka hatinya taubat, atawa mereka tidak terbuka taubat, tapi sampian yang memaafkan. Misalnya seperti utang, wa imma inya itu minta supaya dibebaskan utangnya, atawa inya kadada maurus, ikam aja nang baucap, "Treng, halo, ya, halo, di situ siapa? Di sini halo, ya di sini." Langsung, "Apa kabar, berita apa?" "Ah, utangmu semua saya bebaskan." Kan bisa toh. Nah, ini nang diharap. Au bil afwi was safhi, afwi safhi sama. Minka walau biduni taubatihim. Ya. Kenapa? Li'annaka antat tawwabu dan ar-rahim. Ingatkah kisah Nabi Ibrahim? Waktu Nabi Ibrahim dibari ilmu kasyaf, melihat orang yang berbuat anu pekerjaan dosa macam-macam, sidin sarik. "Ya Allah, orang itu pian hidupakan, pian bari macam-macam, mengerjakan segala dosa-dosa. Amithu, matiakan, mati. Sana ada pulang, matiakan, mati. Sana pulang, matiakan." Berapa ratus nang didoakan mati terus. Limbah itu, bak dapat anak, sudah sedang gonol, Ismail ngarannya, disuruh sumbalih anak nyawa. "Ya Allah, anak ulun, ini buah hati ulun, ini adalah buah dada umanya." Hah? Nah, ingatkah nyawa Ibrahim? Waktu nang anu hamba unda nang berapa ratus nyawa matii lawan muntung nyawa. Nah, inilah anu bahaya kasyaf. Lamun urang kasyaf panyarikan, nah ini bahayanya. Oh. Nah, ini bahayanya. Kada lawas umurnya kah? Habis. Lalu melihat panyarikan nang melihat ini kada lawasnya bapangkat sampai itu. Doakannya cabut. Tuntung. Ingat ya, jar Nabi Ibrahim. Nah, ini anak nyawa sendiri nah. Apa? Napa jar nyawa? Anak buah dada ulun. Ini buah dada napa umanya? Hah? Sambil mengunyut kalau bulah nah. Kaluar. Minta jua kakai, kada tahu lah. Walhasil nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum. Habis. Habis sudah. Ingat ya, jar Nabi Ibrahim. Nah, ikam kada tahu Ibrahim. Ada di antara hambaku nang batobat itu, aku beri hidayah taubat. Lalu inya batobat, aku ampuni. Kan selesai. Ada nang kada bahandak batobat, aku sendiri nang maampuni, selesai jua. Ada nang batobat kada, aku maampuni kada jua, urang lain nang mambari syafaat. Salamat jua, ikam nini melihat langsung matii, matii, matii. Kanyanyamanan. Nah, itu. Hawas, apabila masih haja menggunakan muntung nang kaya itulah, kena nini Ismail, aku suruh anu bunuh babujuran jar Tuhan. La, la, kada lagi jar Nabi Ibrahim. Nah, itu ingat. Nah, Nabi Ibrahim itu lawan Nabi Muhammad lain rahmatnya. Kalau Nabi Muhammad, Allahummaghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Masih diakui urang tu bubuhanku. Masih didoakan dapat keampunan. Itu siapa punya Nabi? Kita, rahmatan lil alamin. Nah, itu. Jadi rahasia Tuhan tu kita kada tahu, ya kan? Hah? Jadi kita ini bisa napa? Ya kalau umpama anu ta bisa mencela aja. Amun tacela urang nang diampuni, bahaya. Summa ba'da rahmah wa taubah wal afwi was safhi, iftah lahum babas sawab. Al-jami'a, ya kah? Atau al-jami'i boleh jua. Munnya jami'a babanya, ya kah? Mun jami'i sawabinya, ya kah? Kemudian sesudah pian bari rahmat, buktinya pian bari taubat atau pian bari maaf. Bukaakanlah bagi mereka itu pintu nang bujur aja. Ke pintu-pintu yang benar aja bukaakan. Untuk mengerja segala kebaikan yang menghasilkan keberkatan. Wan nafahat, dan pemberian-pemberian yang besar-besar. Fid darain, dunia akhirat. Qauluhu ya dzal jalal wa dzal karam. Ay ya sahibal jalal wal karam, wal karamah, ya kah? Nah, wa man qara'a ya dzal jalali wal ikram kulla yaumin mi'ata marratin aw aktsara u'tiyal izzata wal karamata wa zuhural jalalah. Siapa aja nang membaca ya dzal jalali wal ikram saban hari 100 kali, apalagi labih, pasti dibari akan kemuliaan oleh Allah dan dibari akan karamat dan dibari akan wibawa. Wibawa. Nah, ada Jawanya sedikit. Ya dzal jalali wal ikram 100 atawa labih saban hari mulai mandangar. Wa qila innahu ismullahil a'zam. Ada yang mengatakan itu ismul a'zam. Artinya apabila kita minta tah, napa kah nang dipinta? Ya dzal jalali wal ikram, baca. Hanyar ya ulun minta anu. Nah, minta. Lah. Kan arti ismul a'zam apabila kita meminta dengan memakai ngaran itu, Tuhan itu langsung ngabulakan. Qauluhu ya Rabbi warham du'fana wa wasi'il 'aisya lana wa la tu'akhidz man jana innak latifun bil ibad. Hai Tuhanku, kasihilah keadaan doibnya kami ini. Kan kita ini daib kalo, bagarak kada kawa, badiam pang kada kawa, la haula wala quwata. Bagarak kada kawa, badiam kada kawa, kan daib banar. Nah, lantaran ulun ini daib, kasihilah. Kasihilah. Nah, macam apa caranya pian mengasihi ulun? Wa wasi'il 'aisya lana, luasakan kehidupan ulun. Artinya minta sugih. Ulun daib, ulun ni daib, kada is kaya. Nah, minta supaya sugihakan. Bah, mun 40 membaca ini beimbai ih. Sugih ka 40-nya iya am. Iya am. Wala tu'akhidz man jana. Lamun ada jua di antara kami nih nang berbuat dosa, wala tu'akhidz, jangan pian azab, jangan pian sakiti ya Allah. Man jana, di antara kami yang berbuat dosa. Innak latifun bil ibad. Kanapa garang nyawa jadi meminta lawan diunda supaya sugih? Kanapa minta supaya jangan diapa-apai nang urang nang salah-salah? Innak latifun bil ibad, karena pian pang ngarannya latif. Arti latif itu nang liwar kasih sayang dan liwar lamah lambut. Lamun urang kasih sayang lamah lambut, patutlah gerang, patutlah kajam, patutlah kibang belokok. Nah, kada patut. Nah, minta. Innak latifun bil ibad. Man tahaqqaqa bid du'fi tasara'at ilaihi rahmatul ilahiyah. Apabila orang mamasang dengan yakin bahwa dirinya itu tidak berdaya upaya, maka orang itu selalu segera rahmat Tuhan datang kepada dirinya. Nah, sebab urang nang merasa daib ini urang nang tawadu. Gitu. Jadi lamun handak dapat rahmat, kadaipan itu nang kita kaji bujur-bujur dan kita pakai. Jangan ada merasa sedikit bisi kekuatan, apalagi bisi kekuasaan. Amun handak dapat rahmat. Wa man tasara'at ilaihir rahmatu fal afu aqrabu ilaihi ma'ar riayati. Barang siapa sudah datang rahmat kepadanya, maka maafnya Tuhan itu segera jua datang kepadanya, malahan disertai dengan pemeliharaan. Nah, mana disayangi, mana dimaafi, mana diharagu, disayangi. Apa dapat dipelihara. Lalu fala yu'adzabu, ya kah? Kada dapat siksa. Wa man la yu'adzabu yuksyafu anhul kurubu. Pabila urang kada kena siksa, habis daripada dirinya itu segala kasusahan. Kada ada lagi susah utak, susah hati, susah uyah, susah garam. Kada ada pokoknya samunyaannya, masya Allah. Wa yatibu bihil qulubu, dan tayyib dengan dia hatinya, hatinya lapang teh. Nah, arai teh. Arai. Wa hasalat tausiatul aisy lahu, lalu dapatlah, cairlah artinya kesugihan hidupnya. Min allamil ghuyub, daripada Tuhan nang allamil ghuyub. Qauluhu ya ahla baitil Mustafa, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, situ aja dulu. Ya ahla baitil Mustafa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Ampun maaf.